Llan lɛibad, للأسف الشديد, mi ara t-iweɣ kra, ad yazzel ar uderwic. Iqra lmuɛawidatayn, qra ayat lkursi, protéger iman-ik, protéger iman-ik s wawal n Ṛebbi, qra ladkar, qra awal n Ṛebbi, qra Lqur'an. Acu ara k-yawin uderwic, u ad irnu ad k-isderwec? D acu ara d-ixdem? Llan kra lɛibad, d acu ara d-ixdem? Badal ad iqra lmuɛawidatayn, ad iprotéger iman-is, ad iruḥ uderwic, ad s-d-ixdem tiḥerztin. Ad s-d-yini ad k-tektbeɛ tiḥerzet, i wakken ad tessebɛed fell-ak tiṭ. Tessebɛed fell-ak tiṭ. Llan xeddmen lxamsa. Ad ixdem lxamsa i netta, neɣ ad ixdem lxamsa i lwacul-is, i dderya-s, i wacu i k-ini tayi tettarra tiṭ. Llan kra ad truḥ i yixxamen-nsen, ad teṭṭef tiḥelqa acumberyar. Truḥ ma aytma ɣer tudrin d lkarita. Ur tettafeḍ ara axxam, ur tettafeḍ ara acumberyar sufella, ur tettafeḍ ara akermus. I wacu? Ittwala iman-is annu akka annect-nni ittprotéger axxam-is. Neɣ isɛa ṭunubil, yuɣ-as-id akken itteffeɣ deg la maison, Allah, Allah, ad t-id-tafeḍ ixdem-as-d lxamsa. Neɣ ad s-ixdem tasmirt. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar-d: الرقى والتمائم والتولة شرك. Tayi qqaren-as tamima. Tamima d tiḥerztin, neɣ d tismirt, neɣ d acumberyar, txedmeḍ-tt i wakken ad tesbeɛdeḍ, tenwiḍ annu ad tesbeɛdeḍ fell-ak tiṭ. Inna-yak Nnbi, wayi d ccirk. Winna i d-iwwin akken ad tettekleḍ fell-as, Ṛebbi lɛalamin. Ama tasmirt-ayi, tayi ur tettḍurru, ur tneffeɛ. Lxamsa-yi ur tettḍurru, ur tneffeɛ. Acumberyar-ayi ur k-ittḍurru, ur k-ineffeɛ. Ara k-iḍurren d Ṛebbi ma yebɣa. Ara k-inefɛen d Ṛebbi ma yebɣa.